li tim no thiab, rau qhov peb cov Hmoob yeej nyob pem toj roob xwb ne yom. Ces puab yeej yog ua nplej ua pob kws ua qoob ua loo, muab tsab nyuj tsab neeg ntsib toj nqig taug ib yam li mej tim no mej puas yug nyuj thiab puas yug neeg, peb tid ces tus nyuj na yog tus tseem ceeb tshaj plaws los ua noj hauv peb Hmoob lub neej na. Thaum kuv me me los hlub hlub ib li tus twm xwb los kuv txiv yuav kuam kuv mus caum txhua txhua hnub, tseeb ib tug twm xwb, nws hlub nws tus twm dhau lawm ces rau qhov tus nyuj na cov los liaj teb na yom, tseem ceeb tshaj rau hauv peb Hmoob Suav na. Ces ua tsaug niam ab ntxim hlub. Ces ua noj ua haus ces yeej ib yam, muaj txij caug puas xees ces puab mus sab nraud mus ua mab sua lawm zug lawm na yom. Ces tam sim no ces puab ua mab sua qhev ntau lawm xwb, vim qhov tias ua qoob ua loo nws khwv tsis tau nyiaj txiag, tsuas khwv tau yus noj xwb na yom. Nyob rau tim Suav ces tseem muaj cov Hmoob txom nyem nyob rau toj siab thiab kuj tseem muaj cov uas es siv hlub, muaj peev xwm es nrhav tau noj nrhav tau haus mus nyob hauv nroog thiab li no. Ua tsaug ntau koj lo lus no koj qhia rau peb. Ua li ntawd yom, ua ntawd peb sawv daws kuj muaj tej nrov rau nws na yom, ib nyuag pliag no nws ho rov qab yuav los.